¿Cuál es el sonido del silencio? Diría Julie Andrews. No lo sabemos todavía, pero bueno, la tecnología nos hace probar silencios y por eso, un poquito cansado de este micrófono, acá está, nos compramos este, a ver si funciona. Así que bueno, estamos acá nuevamente en el epílogo, en el cierre, o como quieran llamar a esta parte de las devoluciones, en la que intentaremos por tercera vez hablar un poquito del simbolismo de la poesía, de Rimbaud, de Mallarmé, de Baudelaire, esos franchutes que la pasaban tan mal y que nuestro queridísimo amigo Raúl Gustavo Aguirre en las poéticas del siglo XX menciona y los trae un poco como introducción a esta nueva configuración del lenguaje en la poesía contemporánea a partir del mediados del siglo XIX. ¿Y por qué no volvemos ahí o por qué queremos hablar un poquito de ese momento de la poesía? Porque bueno, nos da una clave para leer la poesía contemporánea y para escribirla también, ¿no? En este sentido, hasta entonces, un poco lo que resume o trae Raúl Gustavo Aguirre en este libro es que efectivamente el clasicismo y el romanticismo, de alguna manera también, tomaban a la poesía como un artificio verbal sumamente elaborado, pero un artificio que adornaba de alguna manera un tema que podía ser el amor, la muerte, la soledad, uno de los temas clásicos de la existencia, el dolor por la pérdida de algo, el cambio, bueno, los temas universales, como suele decirse, y los versificaban de una manera estructurada, con una rima, con un ritmo, ¿no? Con una estructura. Luego el romanticismo lo empezó a hacer como un poquito más, trabajar más emocionalmente esa sonoridad, pero seguía siendo básicamente un tema que era tratado este, bajo esas reglas de la retórica. Era, como dice Aguirre en la introducción, seguían los caminos de la belleza del decir. ¿Y qué es lo que hacen los poetas contemporáneos que empiezan a romper esa idea? Van hacia un camino en la belleza del obrar, es decir, ya no está puesto el énfasis en esa retórica, sino en esa retórica que adornaba un tema, sino en la búsqueda de una experiencia que pueda transmitirse de alguna manera para cambiar nuestro modo de estar, de ser, de sentir el mundo. ¿Sí? Buscaban esa experiencia que nos conectara con el más allá, no como un medium, no como los medium, sino con algo más que trascendiera lo cotidiano, lo que todos los días nos pasa y la realidad que nos construimos todos los días, ¿no? Siempre hay algo más que nos espera, que nos sorprende, ¿sí? Entonces, estos señores, Rambo, eh, acá lo dice bien, tres grandes poetas abren en Francia y en todo el mundo occidental los caminos de la poesía contemporánea.
Baudelaire, Mallarmé, Rimbaud. Esto me suena, lo he oído en algún lugar. Se ha llegado inclusive a afirmar que ningún poema escrito después, fuera de las perspectivas por ellos trazadas, tiene valor perdurable. Y sin embargo, sus contribuciones son muy diferentes entre sí. Pero hay algo que los vincula de alguna manera que es común a todos ellos: el valor a veces infinito que asignaron a las palabras, su intuición reveladora de la existencia de un lenguaje específicamente poético, ¿no? Hay que subrayar esto: un lenguaje específicamente poético. ¿Dónde está? ¿Cómo se construye ese lenguaje? ¿No? Prestándole mucha atención a cada palabra, ¿no? Al orden de las palabras, a la elección de cada palabra en ese lugar específico y en ese espacio específico de la hoja en blanco. Dice Mallarmé, ¿no? El deber del poeta es la explicación órfica de la tierra. Es decir, explicar el mundo con el misterioso canto de Orfeo, con un lenguaje que nada tiene en común con el de la ciencia, ¿no? Volver a contar el mundo, ¿sí? Y estos tipos este, empezaron a buscar eso, ¿no? Baudelaire con Las Flores del Mal, publicado en 1857, ¿sí? Uh, Esta palabra, ¿no? Mal, define la connotación que tendrá desde entonces esta poesía, que halla sus raíces en el horror de la vida y el éxtasis de la vida, ¿no? Un poco yendo en, en camino contrario al de la ciencia, la tecnología. Fíjense cómo el positivismo del siglo XIX lleva al hombre a, bueno, las grandes destrucciones, las grandes guerras y a la pérdida de esa relación que Walter Benjamin describió muy bien en un ensayo en el que hablaba de la pérdida del aura de la obra de arte, de ese contacto misterioso, único del espectador o del lector con la obra de arte, ¿no? Y esa reproducción técnica que hacía que, bueno, de alguna manera se banalizara esa relación. El arte después siguió por muy distintos caminos en el siglo XX, pero esta cuestión estaba planteada ya a fines del siglo XIX y en la encrucijada que estos poetas y otros en otros lados, pero estos poetas simbolistas tuvieron gran incidencia en lo que después pasó en la poesía, ¿sí? Los ismos de comienzo del siglo XX, ¿no? Las vanguardias, el surrealismo, el dadaísmo, el cubismo, etcétera, etcétera. Y fíjense cómo están buscando un contacto con esa experiencia única, esa experiencia que de algún modo nos vincula con algo más, con eso otro, que durante mucho tiempo fue, digamos, el camino que hizo la religión, el camino del espíritu, y que el arte tomó un poquito la posta frente a esta ausencia o muerte de Dios, cual dijera Federico Nietzsche, que todavía lo están velando
en algunos lados parece que sigue muy vivito y coleando, pero bueno, esa sensación de estar solos en el universo, un poco que el arte fue al rescate, a la búsqueda de, bueno, encontrar ese contacto con lo misterioso, ¿no? Eh, Dice Raúl Gustavo Aguirre, lo que Rimbaud propone, y lo propone rotundamente, no importa si a través de una obra oscura o ambigua, es una nueva visión del hombre a través de una experiencia humana concreta. Y propone al poeta y a todo hombre llegar a ser simplemente, asombrosamente, una chispa de oro de la luz de la naturaleza. Ser asumido por una experiencia que involucra todo el ser y de la que la expresión verbal es solo una de las posibilidades, hasta hoy que sepamos la única, de permitir esa comunicación con las grandezas prohibidas. Las grandezas prohibidas, ¿no? La chispa de oro de la luz de la naturaleza, ¿no? Son grandes palabras que buscan una experiencia única, una experiencia que encienda algo, que nos llegue a conectar con algo sublime, ¿no? Eh, Fíjense, ¿no? Como Rimbaud empieza una temporada en el infierno. Antaño, si mal no recuerdo, mi vida era un festín donde corrían todos los vinos, donde se abrían todos los corazones. Una noche senté a la belleza en mis rodillas y la encontré amarga y la injurié. Yo me he armado contra la justicia. Yo me he fugado. Oh brujas, oh miseria, odio, mi tesoro fue confiado a vosotros. Conseguí desvanecer en mi espíritu toda esperanza humana. Sobre toda dicha, para estrangularla, salté con el ataque sordo del animal feroz. Yo llamé a los verdugos para morir mordiendo la culata de sus fusiles. Invoqué a las plagas para sofocarme con sangre, con arena. El infortunio fue mi Dios. Yo me he tendido cuán largo era en el barro. Me he secado en la ráfaga del crimen y le he jugado malas pasadas a la locura. Y la primavera me trajo la risa espantable del idiota. Ahora bien, recientemente, como estuviera a punto de exhalar el último cuac, pensé en buscar la llave del antiguo festín, en el que acaso recobrara el apetito. Esa llave es la caridad. Y tal inspiración demuestra que he soñado. Tú seguirás siendo una hiena, etcétera, declara el demonio que me coronó con tan amables amapolas. Gana la muerte con todos tus apetitos y con tu egoísmo y con todos los pecados capitales. Ah, por demás los tengo. Pero caro Satán, querido Satán, os conjuro a ello, menos irritación en esos ojos y a la espera de las pocas y pequeñas cobardías que faltan, desprendo para vos, que amáis en el escritor la ausencia de facultades descriptivas o instructivas, unas cuantas páginas horrendas de mi carnet de condenado. Fíjense, ¿no? Grandes palabras que buscan el contacto con algo grande. Y son palabras que están escritas una al lado de la otra, como si fuera prosa, pero no son prosa. Hay una búsqueda de esa experiencia misteriosa a través de las metáforas, a través de una utilización ambigua de ciertos sustantivos, de dar vuelta, ¿no?
palabras que están usadas en otros discursos, como el religioso, como el ético, ¿no? Como el moral. Y ese despliegue es el de la poesía. ¿Sí? Ahí Rimbaud se larga con todo y a los 23 años deja de escribir poesía y otras cosas, se las toma, es contrabandista, ladrón, soldado, legionario, le terminan cortando la pierna y se muere en el África, unos años más tarde, no muchos años más tarde. Pero su contribución y su búsqueda y su gran ruptura en el ámbito de la poesía ya la había hecho. Entonces, buscar el lenguaje poético, buscar las palabras adecuadas que nos conecten con otra cosa, con algo más que, como decíamos en otro video, algo más que pagar las cuentas, que ir a laburar todos los días, que preocuparse por cómo está el país, eh, conectar con esa otra cosa, ¿no? Que tan difícil es nombrarla, ¿no? Cosa, estoy diciendo. Algunos lo llaman espíritu, otros lo llaman luz, otros lo llaman Dios. Vaya uno a saber, ¿no? De qué se trata. Pero ese contacto es el que buscamos en la poesía, de una o de otra manera, a través de un lenguaje elaborado y a través de la búsqueda metafórica o a través de un lenguaje sencillo que retoma lo coloquial, la oralidad, pero siempre en el recorte del poeta, en la búsqueda del poeta, hay algo que trastoca eso, que una línea que escuchamos, un diálogo que escuchamos, aparentemente banal, puede ser la puerta de acceso a esa otra realidad. Y ahí está la música. Ahí está la música. Hasta prontito.